Ninda sori hinya. Oh. Okorok rwphaidi. Chiti khai si ta tuta CM rok hinwi. Hwnkhe bwswk sahajyo khaimani DC government hoite. Naile hwnkhe tini ja mansak swngwi phaikha. Omo na tamo kamo sugrwdi. CM ni baboto swi ini je document, o je treatment khaimani. Je kagoj je mamani hospital ni ril. Chiti si. PTB bai paina rok. Tini chwng Maikhor kamini omo UD Nagar Village Committee o khobjago. Chini Bujong Nagar, Wakhi Nagar ni bisingo, tai Lephunga block ni under o. Oro chini takhuk Anil Debbarma sori hamya chukjakya nukhung wngwi bono kisa chubachu khainani tini chwng local chini Tipra Mothani adongrok tei ang nije miliwi tini chwng bono treatment, better treatment bai chubachu khai phaikha. Bo bahai sak hamya bini? Bini bohokni kisa problem tongo. Omono bo kunu sense kwrwi tongmani koyekdin swkang hospital admit tongkha 2-3 din. Hwnkhe tabuk kisa susto wngkha, hwnkhe tabuk kaisa bithi je course pai tabuk tei better treatment ni bagwi bono chwng chubachu khai phaikha. Hambai.